Na assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Giyangkaya bonibonian a makapenggolalan ko na isa i di da a Maranao song, na request pantun raken a giyangkaya a ari aken a da a salakaw ko na i ki Hakim Pangandag. Ipengormat iyan ko na i mambo ko langowan a loks iyan, na go so manga pagari niyan, na go so manga raga, go so manga ngongoda, na go so manga dayo iyan. Sa kalangolangowan iran a sa katii kon na pamakinegen iyo so Tarapas a T-shirt a lantong a di somangkop a somagayan ko Ranaw a idol ko no marandeng a pamendeg o bayabaw a kakasiyo Marawi. Sa badod na itetangay sa sodika, andamanaya na so bo so Allah i da kalamba i sa tila, na go da den a paawing iyan sa katii kon a Hakim Pangandag na pamamakinegen ka sa wassalam. Na malalong ka dn gdo. Kapoon sa ginawang kari. Ka so kagegempang ka a da rapa kamanataw. O adi matao semele sa mipendolo na iyan. Kapikiran ka kano kona. Ka aya katao ko ron a idakel a layon a sosonaw ko di ta kangginawai. Ina ketatap a sorang kono o kiyapakandolon ta. Ina ta kinibebesai. Iya bedi na pagenai bo. O akin inggeringan aka sa ginawa. ko warasay. Ina idadaw dato aki, ina pamilay iya pangandan. Kaoman ko mapamikir, asi ay dogedong a bolawan. A so kalalakaw ngka, ina malalong ako mambo. Kamoran di na solo akn, ay do di ko kna keraw. O adi akn a ktigra, na beling ka di na sa walay. Ika da mana bebelayan. Apala aden ko kiladen. Asan di genok i ginawa. Apetayatayaan ko. Warowar sa a ginawa ngka. Ina ay di daw bolawan ko. Ina den ka den a mapamikir. So langowan a gawii. Da kiya a pakanggaring ka. A iniilala na rasay. Ika pegoran sa pesinang na masonosono ngka. Kapoon sa ginawa ngka. A inikalalong akn. Ina anda ka a miyariba. Na inida ila ka sa dram. O gagawii daondaw. Ina miyaaraw akong kabo. Ina ino ko na ati akn. Ay do ka a di somayai. Alelangi ka di mojiba. A miyaona si Irman. A gonong a dolina, a giyanan a man so dato. A saledi sa ginawa ka, tasoro di sa di ketadora. A kaido ka di somaya. A kaiya parangay niyan. Na ropa mala i gagaw. Salakaw di salakaw. Ina taman ako wari akn. Pamiliya pangan degey. Inarang ko omen aken siran. Pamiliya pangan degey. Kamadekel siran a taw a di mamagawid ko mapened ko mala. Sakakiya a mindiyaon i kasasaagid i raken. Orang kono ago i kamataan den a benar. A o di ko pakepikir so di kangiginawai sa komona a doman a paganay sa besolongan. O di pompongan o palo. Ade penerang kako wewede. Inabolawan a magepira. Ikapipikir ako ron. Ina ay di dawari ako. Ana sigowa powa hakim. Akataya pemakineg a gai kakasar sa mala. Ay di dawari aken a mapiya i parangay. Iko mipando olo na iya. Sa ino ko na kadiay ko keraw. Ikapelimbolimbo pemanang. A so timor a di keopoka. Kabepayolilimbenay, kaliliwatan ko sa dair. Lago amay katademi. Si pili ilang a da den a pikiran. A pakeraotan iyan den. Na pelipatan taniyan. Ina a ido ka di somayang a pamilay a pangandeg. Iya i ino ko na ati akay. Ina taman a ki kadimoji. Ibemiyaona siran a kataya pemakineg. Kabiobolawan sa dara. Olangowa a lolatiya. Sa ay doha ki mapangandeg ago apo a mangoday. Sa di ka den a panggorao, kano gono moloka. Ati andamanaya i na aya oto a tanda na miyaraw ka ribonan. Ibeden a pagana ibo. Sa giya inalako sa ba akan di na ribonan. Ikay rarano na korona. Sa salam rka ko na hakim. Na salam rkano beden. Do not forget to click subscribe.